สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ Hogwarts Legacy พาร์ทที่18นะคะไปค่ะเดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าวันนี้ไปหาเนตตี้กันดีกว่านะคะดูซิว่าเนตตี้นี่จะมีอะไรให้เราไปพบเนตตี้ที่ฮอกฟิลด์โอเคตรงไหนน่าจะไม่ไกลนะวาร์ปมาเลยเพราะว่าเราเปิดฟูลเฟรมไปแล้ว You are here. Good. มาแล้วค่ะมาแล้ว You can't imagine. Is this Mr. Bickle's home? I believe so. He supposedly has evidence against Harlow. We need to speak with him. Why did he challenge? Are you all right? We're looking for Mr. Bickle. My husband ฮะ is dead. He killed him. Oh, I'm terribly sorry, Mrs. Bickle. มีคนฆ่าเหรอคะ Who killed your husband? Theophilus Harlow. I'm Harlow. sure of it. He's been threatening my husband for weeks and... Oh, where is my son? Where is Archie? ฉันเชื่อค่ะว่า He ลูกคุณ must ไม่ be เป็นไรหรอก around ค่ะ here somewhere. When did you last see him? Archie was home with his father while I was out. His satchel's missing. Hopefully he's just gone wandering, as he's prone to do. I hope he wasn't here when Harlow... when my husband... Do you know which way Archie might have gone? He has a little hideout in the forest south of here. He never wanders far. But if he witnessed Harlow doing something to his father, I'm afraid to leave, in case he comes back home. We'll find your son, Mrs. ค่ะ Bickle. Thank you. เดี๋ยวหนูช่วยหายนะคะน้องอาซี What am I going to do? ทำใจให้สบายค่ะทำใจให้ Please สบา do ย not worry, Mrs. เดี๋ยวหนู Bickle. กับ We will bring Archie home. เนตตี้จะไปช่วยกันหาเองค่ะ When I took the letter we found to Officer Singer, she told me about Mr. Bickle. He had been doing the same thing we are, providing Officer Singer with evidence to take down Harlow. I had hoped to speak with him about what he had found, but we were too late. น่าจะมาคุยกับเรื่องเกี่ยวกับจดหมายเรื่องเกี่ยวกับฮาโลนั่นแหละ What did Officer Singer say about the letter you brought her? She thanked me, but she clearly felt that it was not enough. It is a shame that hippogriffs cannot speak. Your friend Highwing could provide all the evidence against Harlow that we need. We will need something more. ต้องใช้อะไรมากกว่านี้เหรอ This must be little Archie's Revelio. hideout that Mrs. Bickle mentioned. Archie? Archie อาชี Bickle! He would not have done this to his own อาชีอยู่ไหน hideout. คะ Someone came here looking for him. Revelio may be our only hope of finding out which way he went. There! Archie's footprints. He went this way. ทางนี้ตามรอยเท้าไปนะคะ I thought we would have found Archie by now. ตามรอย I เท้า suspect ไป he'll keep running if he's being followed. If it is Harlow that's pursuing him, I only hope you're right. Men like Harlow would not think twice about Revelio. killing a child. We must find Archie quickly. มันหาย เมื่อกี้รอยหายทางนี้ Wolves! Prepare for a fight. Arresto, momento!
erase หมอกแมงจาม Places. นี่เป็นไง I hope Archie didn't cross paths with that wolf pack. We should look around. บอกแล้วว่าอย่า Revelio. ทางนี้รอยเท้า โอ้นี่อะไรกระเป๋าเหรอ Archie's satchel. กระเป๋าของน้อง Why would he leave it behind? He was likely running from Harlow, distracted. This may be a good time for Revelio again. Archie went this way. ไปตามรอยเท้าต่อ I have a bad feeling about this. Harlow must have a reason for pursuing Archie. I wonder what Archie saw. I hope he didn't see Harlow kill his father. He would never Revelio. overcome it. ก็หวังว่าอย่างนั้น At least not in any way I can imagine. ฉันก็หวังว่าน้องคงจะไม่เห็นตอนที่ฮาโลฆ่าพ่อน้องแหละ A fork in the road. We will need Revelio again. Multiple sets of footprints. Oh, Harlow caught up to him here. This is not good. They went this way. ปาตอนนี้มีหลายรอยเท้ามากนะอยู่ตรงนี้ Revelio. แป๊ะจับก่อนได้ปะ ไม่ได้ Thestrals. They are beautiful, are they not? You can see Thestrals too. I witnessed death when I was 9. Saw my first Thestral shortly thereafter. I found comfort in it. I still do. I think those of us who have witnessed death deserve some comfort. I'm sorry you experienced something like that at so young an age. I was with my father when he died. My mother was away, and I felt quite helpless. It was a long time ago in some ways, but in other ways, it seems like it was only yesterday. I still see him so clearly. You must miss him. My father was a wonderful man. Let us keep moving. We must find Archie. ไปค่ะแต่ตอนนี้คือสิ่งสำคัญคือเราต้องช่วยน้องอาซีให้ได้นะฮะ Taking in children now, are we? Better not be ใช้ expected. ทำให้ว่า Just as I ลอยขึ้น feared, they have Archie. Be on your guard. There can be Espresso. no mistakes. อ๋อ Taking in children now, are we? Better not be expected to feed. Dinner, Incendio! Incendio! Oh,กดผิด Potato! Expulso! That's the Incendio! Expelliarmus! You're embarrassing yourself. Incendio! Incendio! กดผิด Expulso! Expulso! Petrificus totalis! Incendio! Potato! Expulso! Levioso. Accio. Incendio! Incendio! Expulso! Ah, there you are! เมื่อกี้ฉันก็ทำได้นะลอยแล้วอะ Incendio! So close. Petrificus totalis! Incendio! Expulso! Incendio. Potato! Incendio! Petrificus totalis! Rookwoods don't go down easy! Expulso! Petrificus totalis! ได้ทีจบแล้วนี่นะพอแล้วอ่ะเลิกเล่น Expulso! Potato! ได้เวลาเลิกเล่นแล้ว Incendio! วะไหนบอกจะเลิกเล่นไง
ไหนตรงไหนบอกว่าเลิกเล่น Protego! Expulso! Glacius. ไหนเขาว่าเลิกเล่น Defendo. Confringo. Glacius. Revelio. แค่จะทำแบบทดสอบให้ผ่านมันต้องยากขนาดนี้บอกอุ้ยฉันยังทำไอ้นี่ไม่ได้ใครยังไม่ได้มีฟลิปไปดีต้องใช้ฟลิปพินโดจริงนี่ฉันยังไม่ได้เรียนอันนี้เลยเดี๋ยวไม่ต้องนะไม่น่านะไม่น่าจะต้อง Revelio. เดี๋ยวค่อยมาทำที่หลังนะท่านนะค่อยมาทำที่หลังอันเนี้ย I did not expect this tent to be so large on the inside. That complicates things a little. Revelio. แล้วไอ้จะเอาแบบไหนแบบจัดเต็ม Hush now. เอาแบบแฝงตัวก่อนแล้วกัน You don't think he saw it happen, do you? Of course he did. Why else would he have run? Harlow will decide what to do with it once he gets back. เดี๋ยวถ้าสเตลไม่รอดก็ค่อยไอ้นี่ทีหลัง Protego. Revelio. ถ้าสเตลไม่รอดแล้วค่อยบู๊หมดแล้วเนาะของตรงนี้ไปแต่ฉันไม่เคยสเตลรอดสักทีนะเดินมาสิ Revelio. ใส่เลยปะใส่เลยปะ Defendo. Arresto momentum. Glacius. ใส่เลยแล้วกันตบให้มันตบไปใครหยุดไปก่อนเธออยู่นิ่งๆไปก่อน A lamb to the slaughter. Thought you was ready, did you? Benito. Confringo. กดปิด You can't hold up for ย่าเรเซียบุ๊บกดปิดแล้ว Now. Defendo. ปุ๊บบ้าปุ๊บลบเกรเซียนี่ตูบีไฟซ้ายเอาไปกินค่ะ Revelio. เอาเวทมนต์โบราณไปเลยทั้งนั้นน่ะรำคาญนะ
เวลาเก็บของอันนี้Revelio. น้องอยู่ข้างล่างได้ยินแล้วค่ะแป๊บนึงนะคะหนูค่ะแป๊บนึงนะคะเก็บของก่อนนะหนู Revelio. ทางนี้ Can somebody help me? Is anybody there? ย่า I need your help. ค่ะแป๊บนึงนะคะพี่มาแล้ว Archie Bickle. How do you know who I am? Your mother sent us to find you. Oh, I'm so glad to see you. Not too loud, Archie. Sorry. We need to get this open. จะเปิดให้ Hello, Hamora. บอกแล้วว่าอย่าชีเป็นไงบ้าง A man called Harlow. He killed my father. We're so sorry, Archie. We won't let him get away with it. But first we need to get you home to your mother. Thank you for saving me. We wouldn't have it any other way, Archie. Now let's get you home. We know a safe way back. แล้วน้องเห็นด้วยนะตอนที่ฮาโลฆ่าพ่อตัวเองคือแบบคือมันเป็นอะไรที่แบบเด็กต้องมาเห็นน่ะคือมันต้องแบบติดตาไปตลอดชีวิตอ่ะ Oh, Archie, you're here. Oh, you're safe. Mother? Oh, Mother. Father's friends are in danger. เฮ้ย I heard the people who took me talking about them. เมาหล่อน Which friends, darling? Mr. and Mrs. Rabe. Mr. Filbert. And I think they also said Otto's name. I shall speak with them. You run inside. Yes, Mother. Your husband's friends may be in danger. Just as he was. How can we help? You've done enough. My husband was a powerful wizard and couldn't defeat Harlow. The last thing we need is that monster coming after you. It may be too late for that. I'm afraid Harlow's already after us. ใช่ค่ะ Then you needn't anger him further. I assure you, the threat could be a lot worse. Please keep your distance. I'm sorry again about your husband, Mrs. Bickle. Thank you. And thank you for bringing Archie home. ไม่เป็นไร I ค่ะ can never repay the two of you for your kindness. Not to worry, Mrs. Bickle. My father used to say that rain does not fall on one roof alone. We are here to help each other. เดี๋ยวต้องไปคุยกับ I must Plan. learn more about Mr. Bickle's friends and why Harlow is after them. เพื่อนของ You'll คุณ be บิ๊ก hearing เกอ from ร์ me ต่อ as soon as I know something. เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวก็จะเป็นลายต่อไป จะเป็นลายต่อไปที่นี่สิเนี่ยเดี๋ยวนะพืชต่อสู้ทั้ง3อันใช้พร้อมกันจับดีรีคอร์หางคกม่วงโอเคบ๊อบบารายังเดี๋ยวไปหาไปคุยกับเซบาสเตียนก่อนแล้วกันนะเซบาสเตียนน่าจะอยู่อยู่ห้องโถง How nice to see you, my young friend. What were you and Ominous speaking about? He's being ridiculous. Apparently Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need.
Ominous is right. Meddling in the dark arts is dangerous. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this better than most. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him. I'd like to know more about it if you wouldn't mind telling me. I won't repeat it. Very well. But do keep this between us. โอเค Ominous learned dark magic from his parents. Are you familiar with the Cruciatus curse? คำสาปกรีดแทงเหรอ รู้จัก Crucio, correct? The Cruciatus curse. Also known as the torture curse. Inflicts excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Ominous described the sound of the victim's cries as horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. โหดร้ายมากครอบครัวของโอมินิสเนี่ย How horrible. Poor Ominous. He was only a child. He shouldn't blame himself. After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. That is until I came along. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. And more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. โอเค I'll make Ominous understand. He'll change his mind. คือครอบครัวของโอมินิคือโหดร้ายสุดๆ คือให้ลูกตัวเองเสกคาถากรีดแทงใส่มักเกิลแล้วก็ถ้าตัวเองไม่ทำก็คือโดนครอบครัวตัวเองเสกไอ้คาถากรีดแทงเนี่ยใส่ตัวเองแทน คือร้ายมาก สุดๆ ไกลมากด้วย อันนี้ก็ไกลมากเช่นกัน ป๊อปปี้มีอะไร ทำไมนัดไกลขนาดนี้ เดี๋ยวยังไงมันก็ต้องผ่านแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวไปแวะเปิดไฟตรงนี้ไว้สักหน่อย เพราะยังไงมันก็ต้องผ่านอยู่แล้ว ไปต่อได้ ตรงนี้มีไฟบอไม่มีไฟเหรอตรงนี้ไม่มีตรงนู่น Is Highwing all right? Natty told me what the two of you did. โอเคแล้ว Highwing's fine. I'm keeping an eye on her. She's safe, Poppy, I promise. Good. Whatever the poachers are up to, I want Highwing far from it. You said you had news about the poachers, and that some of it had to do with me. It did. I overheard them talking in the Hogshead, and did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Horntail Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is it? The poacher's best kept secret, apparently. The name came up twice, but they never went into detail. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making,
at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poachers spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my gran, this trip never happened. เดี๋ยวโอกาสได้เจอยายฉัน Not to worry, Poppy. ไม่ต้องห่วง If I นะ ever meet your gran, I shall not speak a word of this. I normally tell her everything. She might be my best friend after hiring, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do something ill-advised. Whatever gave her that idea? This way. ตามคุณป๊อปปี้ไปนะฮะอึ๊บ A centaur. เซนทอร์ Tread carefully. เดินระวังสงบ An เสงี่ยม entire castle to roam, yet you choose to wander here. Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools? That we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? We aren't involved with them. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true. Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. เดี๋ยวหนูช่วยจัดการสิพานเถื่อนให้ค่ะเมื่อกี้จะพูดคำว่าเซนทอร์เดี๋ยวช่วยจัดการพานเถื่อนให้ค่ะไม่ต้องห่วง He was certainly a charmer. That could have gone worse. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. But why would he think that we had anything to do with poachers? I did notice the poachers talking with a few villagers in Hogsmeade. I'm not sure why. Perhaps that's why the centaurs are suspicious. Oh. That's the third Oh, time I've seen Quang. a dogbog behave that violently. It seems that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've น้อง noticed กวาง that โดน too. ลากไปกินแล้ It's ว almost like there's something in the water. This is odd. What is it? Not มอง entirely มองไม่ sure. เห็นเด้งเลยเนี่ย Look around. If the poachers were here, perhaps we can find out why. Revelio. นี่สินะแต่ Why ซอ wouldn't they take their cages with them when they left? ไหนอีกอันนี้เอาหนัง Pelt. Poor beasts. หนังสัตว์ Still smoking. They can't have been gone เฮ้ย long. มีควันอยู่แสดงว่าเพิ่งไปนะเนี่ยเป้ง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 อ๋อตรงนั้นอีกอันหนึง This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. I should tell Poppy about it. ค่ะสืบสวนเสร็จแล้ว Anything interesting? มีเยอะเลยเมื่อกี้ Poachers were here. All sorts of evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. ไป I don't have a good feeling about this. How do goblin and poacher interests align? Look, down there. Definitely poachers. No creatures though. So what are they doing out here? Let's take a closer look. They won't be happy to see us. Should we use disillusionment? Or perhaps a less discreet approach? Hard to say from up here. Let's get a better lay of the land. ไปลองเข้าไปดูใกล้ๆก่อน เช็คก่อน เช็คว่า ถ้าลุยเนี่ยจะทำอะไรจะต้องทำอะไรบ้าง ชาเลนจ์อ่ะ เฮ้ย
The Ministry ought to relax their feelings towards the dark arts. That's it. Lightfooted's the word. แต่มันก็อันนี้ได้อยู่นะ มันก็ยืนกันเป็นแบบ จุดๆอยู่นะ อุ้ย พี่นันเห็นนะดิฉันว่าต้องจัดการใครก่อนดี I dream of making a better world for me. Tell us. เฮ้ย มันเห็น ยังไม่เห็นหรอ Someone เห็นแล้วแหละ ไป มา That's the best you can do. ใครจะคอนฟิโก้ใส่ฉันนะปุ๊บลบ เอาไปกินปั๊บปั๊บเปี้ยงไม่หมดหรอพอปิ้งออกดูว่าหมดแล้ว Merlin, you'd think they were guarding the Revelio. Minister for Magic himself. What is ห็น going ปะ on here? สเตลรอดที่ไหนฮะน่ะฉันก็สเตลไม่เคยรอดหรอกค่ะสะพานพัง Repairer. ซ่อมสะพานด่วน Revelio. หมด ของเรียบซื้อเก็บหมดเข้าไปข้างในกัน เต็นท์พานเถื่อน What in Merlin's name? Are those dragons? มังกรแล้วจับมังกรจะสู้กันเนี่ยนะ It's a dragon fighting ring. This is Horntail โข Hall. งหางหนา It makes sense now, and the secrecy. No wonder the poachers were in Hogsmeade so much. Likely taking bets and spreading the word, given how crowded it is here. How could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizard kind. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should take advantage of most eyes being on the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. เปิดกล่องได้เปรียบโยนอย่างเดียว Revelio. ไม่ต้องแหกปากใด Have you heard from your family? Has either of your brothers come round to our way of thinking? Will they join us? ๆปุ๊บปาก say we go to เดี๋ยวนี้ You've made a mistake. Accio. Incendio. นี่หุบปากแบบนี้ ใช้แมนเด็กไม่ทันแล้ว เพิ่งอ่านหงุดหงิดไงเลยไม่ได้ดูอะไรแล้วตอนนั้น
Did you hear those goblins? Ramrock and the poachers Revelio. must be working together. Poppy, something's going on behind you. What's going on down there? โอ้ย They must have only just captured her. She's putting up quite the fight. Not a fair one, though. Not with her chained up like that. Let's even her odds, shall we? ได้จะจัดให้เลยป๊อปปี้เดี๋ยวเท่าเทียมแน่ Revelio. Look, they've got a dragon egg. Hebridean from the looks of it. We can't leave it here, not with the plans they likely have for it. กินแอปเปิ้ลหน่อยข้าวไข่มังกรอ่ะทำไมโดนได้แค่นี้ครับนะ Alohomora. อโรโฮโมรานี่เอ๊ะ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  All right, ข้างในนี่ I ก็ have ไม่ the หลุ egg. ดสักทีนะ Ready. The element of surprise will only buy us a few seconds. Let's make them count. แกจะทำกันเกินไปละ Careful! That rope will want his dragon intact. มันจะเกินไปละ You'll get it out of here. Would you like me to put you down? You're not very good at this, aren't you? มันจะเกินไปละ Let me out, go. Hold still. No! No. โดนอย่างเดียวออกมา Let me out, go. Damn you. คอนเวงก่อน How's the view? แล้วผิดเอาไปกินก่อนเลยแก ไม่ใช่ แกนู่น แกเนี่ย เอาไปกินก่อน Not the brightest child. Let me out, go. Would you like me to put you Deal. down? ว้าว That's a... เอาไปกินก่อนค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ Spelly on me. Let me เท out. เสียดไปด้วยไป นี่ Revelio. ยังมาอีก You. Puppy, You're the look. one we're looking for, and you brought a friend. I'll check your pockets after you're dead. Protego. Shall we finish? Places. You're no match for me. Stop it! พวกก๊อปปิ้งแค่เนี้ยเหรอที่จะมาทำอะไรฉันฮะ I won't go down easy. แค่พวกแกเนี่ยนะมาทำอะไรฉันว้าวกดผิด You won't escape again. You've the brains of a เอาไปเอาไปวุ๊บเอาไป เอาไปซะเปรี้ยงหนึ่ง takes one of my own. Out of it. ยังอยู่อีกเหรอแกฮะเดี๋ยวก็ตายไปแล้วนี่นี่ไปยังไงเฮ้ยกอตตี้จะเลิกสิ Is that the best? นี่ไงอย่าเอาไป Revelio. Let's play predator and prey. ยังไม่ตายอีก่อ See how you like this? รีเสียด
นี่เฉือนคอนฟิงไปด้วย ดึงมาด้วยอินเซติโอไปด้วยเป็นไงเป๊กเลียมัดไปด้วยปากเข้าไปนี่ไงไม่ต้องไปไหนเหลือตัวเดียวเนี่ยไม่ต้องไปไหน We don't have time. We need to free her now before more show up. โอเค Incendio. ก็ผิดดีถูกปะถูกสิ This may have been a bad idea. I suppose we'll find out. อยู่นิ่งๆไว้ก่อนห้ามแผงใจนะทุกคนเราต้องออกบ้างเราต้องออกแล้วป๊อปปี้อย่าพึ่งตะลึงหนีก่อน That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. ใจเย็นป๊อปปี้ใจ I เย็น don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? She didn't exactly leave us a calling card. I don't know. Nothing about this day was expected. Not the goblins, and definitely not the fighting ring. The last thing I planned on was a dragon egg. And the poachers saw us, which cannot be good. We aren't helping ourselves standing here. Let's get to safety. We can sort this out later. You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. And right now, we're it. Be careful, won't you? I shall see you back at the castle. โอเคว้าว I pressed ominous regarding Sebastian Salazar's ma. Slytherin scriptorium, but my efforts were in vain. Meet me outside the Slytherin common room. We need to talk. It's time you ศาสตราจารย์ learned บิ the ลลี่ด้วย transformation spell. After you've completed the required tasks เรียน and วิ done ชา certain คาถา finishing your อีก field แล้ว guide, attend my class to learn the new spell. ค่ะ Afterwards, we will discuss your progress thus far in the term. เกิดอาจารย์วิทย์ต้องถึงเวลาต้องไปเรียนคลาสของศาสตราจารย์วิทลี่แล้วโอ้โหถ้าขอไปทำการบ้านก่อนได้ป่ะตอนนั้นเดี๋ยวก่อนโอเคค่ะทุกคนถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สกายด้วยนะคะและอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อสกายลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะจ๊ะเอาไว้เจอกันใหม่กับ Hogwarts Legacy พาร์ทต่อไปนะคะวันนี้สกายต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบายค่ะ